Jumpa lagi dengan Galeri Wallet. Hari ini kita akan membahas tentang ukuran LMB wallet atau lubang masuk burung wallet. Nah, ukurannya ada yang menggunakan ukuran 40 cm kali 60 cm. Selanjutnya ada juga yang menggunakan ukuran 35 cm kali 120 cm. Ada juga yang berukuran 35 cm kali 55 cm. Kesimpulan yang kita dapatkan dari Galeri Wallet, ukuran minimal yaitu 35 cm kali 55 cm, maksimal 80 cm kali 120 cm. Oke, jangan lupa like and subscribe-nya biar kita lebih semangat untuk membuat Galeri Wallet. Oke, sukses selalu.